ເລື່ອງເລັກນ້ອຍ ພາສາອັງກິດເວົ້າວ່າ It nothing ຫຼືວ່າ It is nothing. ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ເຈັບຄໍ. I don't talk much because I have a sore throat. I don't talk much because I have a sore throat. ຂ້ອຍຈົນປັນຍາແລ້ວ ເຮົາເວົ້າວ່າ I'm at the end of my rope. I'm at the end of my rope. ເຮັດແລ້ວໄວໆນີ້ລະ. Finish in no time. Finish in no time. ຂ້ອຍໄປຕໍ່ບໍ່ໄຫວແລ້ວ. I can't go any further. I can't go any further ຫຼືວ່າ further. ຂ້ອຍໃຊ້ເງິນຈົນໝົດ. I use up all my money. I use up all my money. ເຈົ້າກັບໝູ່ສະໜິດກັນສ່ຳໃດ? How close are you and your friend? How close are you and your friend? ຢ່າທຳຮ້າຍໃຈກັນ. Don't hurt my feeling. Don't hurt my feeling. ເຈົ້າມີເຂົາຢູ່ເຕັມຫົວໃຈ. You love him with all your heart. You love him with all your heart. ເຮັດແບບນີ້ມັນບໍ່ດີດອກ. It's not good to do like this. It's ຫຼືວ່າ It is not good to do like this. ຂ້ອຍພຽງແຕ່ຕ້ອງການໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ບ່ອນນີ້ກັບຂ້ອຍດົນໆ. I just want to you stay here with me for a long time. I just want to you stay here with me for a long time. ເຮັດທຳທ່າວ່າຮັກຂ້ອຍ. You pretend that you love me. You pretend that you love me. ແຕ່ຂ້ອຍຕ້ອງອົດທົນ. But I have to put up with it. But I have to put up with it. ຂ້ອຍຮູ້ດີ. I know it very well. I know it very well. ໂດຍການເຮັດວ່າເປັນຮັກກັນ ຫຼືວ່າການສະແດງເປັນວ່າຮັກກັນ. By acting like you love me. By acting like you love me. ຂ້ອຍຍອມເຈົ້າແລ້ວ. I give in to you. I give in to you. ລາວຕ້ອງມາຢ່າງແນ່ນອນ. He will come for sure. He will ຫຼືວ່າ He'll come for sure. ບໍ່ມີຄຳເຫັນ ຫຼືວ່າບໍ່ຂໍອອກຄຳເຫັນ. ອ່ານວ່າ no comment. No comment. ບໍ່ມີໃຜເວົ້າແບບນັ້ນ. No one say that. No one say that. ມັນບໍ່ແມ່ນເລື່ອງໃຫຍ່. No big deal. No big deal. ບໍ່ມີເວລາ. No time. No time. ບໍ່ມີທາງເລືອກ. No choice. No choice. ບໍ່ມີຄວາມລັບ. No secret. No secret. ບໍ່ມີໃຜມາ. No one came. No one came. ບໍ່ມີໃຜສົນ. No one care. No one care. ເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອຫວາ ຫຼືວ່າເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອບໍ? Don't you believe it? Don't you believe it? ມັນເປັນເລື່ອງສ່ວນໂຕ. That's personal ຫຼື That is personal. ຮ້ອງໄຫ້ໄປກໍບໍ່ມີປະໂຫຍດ. It's no use crying. It is no use crying. ລະຂ້ອຍຊິສົ່ງເຈົ້າຄືນ. I'll give it back to you ຫຼືວ່າ I will give it back to you. ເຈົ້າເບິ່ງຄືຕື່ນເຕັ້ນແທ້. You look excited. You look excited. ມັນເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຄິດຮອດເຈົ້າ. It made me think of you. It made me think of you. ຂ້ອຍອາດຈະໄປກັບເຈົ້າ. I may go with you. I may go with you. ເຂົາເຈົ້າເປັນເອື້ອຍນ້ອງກັນ. They are sister. They are sister. ເຈົ້າເບິ່ງຄືຊິເມື່ອຍໆເນາະ. You seem tired. You seem tired. ກໍຈົບລົງໄປແລ້ວສຳລັບບົດຮຽນໃນມື້ນີ້. ມີຫຍັງຢາກຕຳໜິຕິຊົມ ຫຼື ຢາກໃຫ້ສອນບົດຮຽນແບບໃດ ກໍສາມາດຄອມເມັນໃຕ້ຮູບວິດີໂອນີ້ໄດ້. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍຝາກກົດໄລ, ກົດແຊ, ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ.